Thank you.
Kalau denai rela hidup sansaro, asa diri adia lai kasanang, daripada kita susah badu. Biarkanlah denai manang bang surah. Bukan kasih sayang nanlah berubah, nasib nanlah indah yo maizinkan, karena de bansai mangko bapisah. Usalah nyo denai agiak salahkan. Carai janganlah mu adi nantani ayo. Mungkinlah nyo untuang denai nan malang, adi Allah tabau yo rendong sajo. Biduaklah nantiri yo aja tompang, kinilah samo yo karam pulo. Jolong bamulai hidup bakawan jo ayamato, eloklah ini kita bacarai, janganlah mu adi nantani ayo. Mungkinlah nyo untuang denai nan malang, adi Allah tabau yo rendong sajo. Biduaklah nantiri yo aja tompang, kinilah samo yo karam pulo. Mm-hmm.
Malang nasibnya dari mani tio bacincin lapang juo tio adi cubo tio lungga tio kamalah disorongkan mungkin saja kainwa kaki pado dipandang-pandang saja pado dipandang-pandang saja. Nasib badana musim begini namba aku sarang tamtuo indah atantu ujung-ujung pangka kota bisa diselesaikan tak mungkin napi menyudahi tak senang bana kiro-kiro tak senang bana kiro-kiro. Malang nasib